Всем привет, меня зовут Ахтылек Капаров, и мы продолжаем нашу рубрику про замечательные тендеры. А его жена Жазгуль Имангазиева там соучредитель. Штраф это 17 500 сомов. Сегодня мы вам покажем, как члены одной семьи стали друг другу конкурентами в государственных закупках Кыргызстана. Итак, сразу к делу. Это сайт госзакупок. 13 февраля фонд Госматрезервов объявляет тендер. Хотят приобрести услуги по погрузке семян на 6 миллионов и 320 тысяч сомов. В этом конкурсе приняли участие всего две фирмы – ОСО ТК Сервис и ОСО Армат. Тендер выигрывает компания Армат, предложив наименьшую сумму. Но наша команда узнала, что же связывает эти две конкурирующие между собой компании. Смотрите, по данным Министерства юстиции, учредителем компании Армат числится Мырзакулов Тынштыкбек Турумбекович. Также Минюст показывает, что руководителем второй фирмы ОСО ТК Сервис является Мырзакулова Кызылгуль Тынштыкбековна, а соучредитель некая Имангазиева Жазгуль Доктурбековна. Мы изучили социальные сети этих людей и выяснили, кто кому и кем приходится. Это страница Тынштыкбека Мырзакулова в Одноклассниках. Тут он указывает, что директор компании-конкурента Кызылгуль Тынштыкбековна является его дочерью. Идем дальше. В 2015 году Мырзакулов публикует фото с некой женщиной. И судя по его комментариям, она его жена. Это страница Тынштыкбека Мырзакулова в Фейсбуке. Тут он публикует фотографию с женой. И один из пользователей называет ее по имени Жазгуль. Друзья, мы изучили публикации Мырзакулова и узнали, что его жену зовут Жазгуль, а ее отчество Доктурбековна. К слову, Жазгуль Доктурбековна соучредитель в фирме ТК Сервис. В итоге у нас получается вот что. Фонд Госматрезервов объявляет тендер. Там принимают участие всего две фирмы – ТК Сервис и Армат. Тынштыкбек Мырзакулов – учредитель компании Армат. Его дочь Кызылгуль Мырзакулова – руководитель ОСО ТК Сервис. А его жена Жазгуль Имангазиева там соучредитель. И конкурс выигрывает фирма Армат. Уважаемые зрители, это не единственный случай, когда эти поставщики соревнуются между собой. Наша команда нашла 5 таких случаев, и это только в 2022 году. Итак, 18 мая прошлого года городская гинекологическая больница объявляет тендер по дезинсекции. В конкурсе принимают участие 3 компании. Среди них ОСО ТК Сервис и Армат. И побеждает ТК Сервис. Далее в июне Сокулукский межрайонный центр профилактики заболеваний публикует конкурс по калибровке медоборудования. Участвуют ОСО ТК Сервис и Армат. Побеждает фирма Армат. В августе департамент при МЧС объявляет тендер. В конкурсе принимают участие те же ОСО ТК Сервис и Армат. И побеждает вторая фирма. В сентябре городской реабилитационный центр для ЛОВС публикует тендер по дезинфекции. Участвуют ОСО ТК Сервис и Армат, и побеждает первая фирма. В том же месяце гендиректор СЭС Бишкека объявляет такой же конкурс. Участвуют 4 компании. Среди них ТК Сервис и Армат. И победа достается ТК Сервису. Друзья, вы думаете, это все? А нет. В 2021 году эти компании соревновались еще 3 раза. В первый раз выиграла фирма Армат, предложив 712 тысяч сомов. Ну а во втором случае победил ТК Сервис, предложив 5800 сомов. А в третьем тендере снова победила фирма Армат, предложив 670 тысяч сомов. Мы нашли еще 4 более ранних аналогичных тендера на общую сумму в 268 тысяч сомов.
В целом, за последние несколько лет, с 2019 по 2023 годы, эти два поставщика вместе участвовали и выиграли на двоих 13 тендеров у различных организаций на общую сумму 8 миллионов и 44 тысячи сомов. Мы решили связаться с руководителями этих компаний, чтобы взять комментарий. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз. Мырзакулов Тынчтыкбек Турунбекович бекен? Ооба. Сиздин Армат деген компанияңыз бар турбайбы? Ооба. Ошол тиги госзакупканын тендерлерине катышат экен да. Ооба, катышабыз. Ошол боюнча суроолор бар да, бир нече маалыматтарды тактап алгыбыз келип атат. Каршы болбосоңуз. Анан кийин Армат деген компания тендерлерге катышканда ТК сервис деген компания менен конкурент болот турбайбы, көп эмесин аныктап чыктык да. Закупкалардачы. Анан кийин ошол ТК сервистеги негиздөөчүлөрүнүн бири Имангазиева Жазгүл Доктурбековна сиздин жубайыңыз болобу? Ооба, жубайым болот. Мырзакулова Кызылгүл Тынчтыкбековнач Кызым болот. кызыңыз болот, ТК сервис менен Армат акыркы 4 жыл ичинде 2019-дан 2023-ге чейин жалпысынан эки компания 13 тендер утуптур. Бардык 13 тендерде тең эки компания бири-бири менен конкурент болуптур. Ат салышып, бир тендерлерге катышыптыр. Жазгүл Доктурбековна менен Кызылгүл Тынчтыкбековна сиздин жакын туугандарыңыз болгондуктан ушундай суроо жаралып атат да. Канчалык негизде ушул тендерлер закондуу? Эми биз катышалы жана эме берет го тендерге берилгенде, ошого өздөрүнүн эмесине беребиз. Өздөрүнүн талаптары менен. Ошол. Закон о государственных закупках бузбайт деп ойлойсуз, э? Ал жагын бүйтөбүз, беребиз. Могу акыркы тендериңизди карадык да, эки компания катышкан. Бул жа Госматрезервте катышыпсыздар. Ошол Госматрезервте тааныш билиш жетекчилеринин иштегендеринин тааныш билиш дос тууган уруктар жок беле? Жок, кандай эле. Жок, эч бир жанагындай закупающий организацияларда сиздер катышкан, уткан тааныш билиш тууган уруктар эч ким менен байланышыңыздар жок, э? С просьбой дать комментарии мы также обратились в Генеральную прокуратуру. В надзорном органе нам ответили, что необходимо отправить им официальный запрос. Затем мы пошли и в Министерство чрезвычайных ситуаций и получили точно такой же ответ. Отправьте официальный запрос. Письменно берсеңер, письменно жооп беребиз, и вам официально Мы также решили узнать, что о таких тендерах скажут в фонде Госматрезервов, потому что в последний раз эти фирмы конкурировали между собой в тендере этого фонда. Сиздерде бир 4 тендер өтүптүр. Ошо 4 тендерге эки компания катышат экен, постоянночу. Ошо эки фирманын жетекчилери бири-бири менен тууган экен. Аял күйөө, анан кийин кызы. Билбейт экен андай. Ошол жөнүндө сурайын деп атканбыз да биз. Кандай болуп калды? Тууганчылык жокпу, таанышчылык жокпу? Мен тендерге катышкандардын тааныш деле жок, башка деле жок адам. Ошол эме деген фамилия сизге эчтемке айтпайлыбы? Мырзакулов Тынчтыкбек Турунбекович. Жок. Тааныштыңыз жок, э? Жок, мен андайды билбейм. Ал эмне тендерге катышкан экен? Азыр айтып берейин. Так, по порядку айтып берейин. Могу так 13 февралда ушул жылы тендер өттүр. Госматрезервов жарыялаптыр. Приобретение услуг по погрузке семян сельхозкультур дейт. Анда эки компания катышат. Армат деген ОСО, анан кийин ТК сервис деген. Ошо эки компаниянын негиздөөчүлөрү бири-бири менен аял күйөө экен. Мен билбейт экенмин, аны биз компаниянын эме тууганчылыгын, тигимизин териштирбейбиз да. Териштирбейсиздерби?
бирок бизге мага тиешеси жок, мен тааныбайм аларды, мен көргөндө эмесмин, учасканда эмесмин. Эми ал фирма болсо керек да бардым. Бирок бизге тиешеси жок, менин Мусакуловдорго эч кандай эмем жок. Катыштыгым жок. Бирок кол алдыңыздарга иштегендерге неме жанагындай отделдерге тапшырып бересиз да? Териштирүү жүргүзөйүн. Мүмкүн бир жарымда тууган чыгып калып кийин сизге калп болуп калбайбы? Булар сиздер менен даже эмеси эч кандай связи жок болсо деле Госматрезерв мененчи, булар бири-бири менен связь болуп атпайбы? Эки эме поставщиктенчи? Жок, эми тендер болот да. Тендерде кайсы компания катышат, бири-бири менен тууганбы же бир киши 4 компания ачып алып катышып атабы? Биз ал владельцин тиги мунусун карап отурбайбыз. Азыр бизде бүт баары конкурстардын, тендерлердин баары онлайн болот да. Компьютер менен. Анан бул киши экен, тиги экен деп өмүр баянын сурап отурбайбыз да биз. Бирок компания катышат, баягы биздин параметрлерге туура келсе, баасы туура келсе, ошого карап туруп биз эме кылабыз да. Далее мы обратились к юристу Ильяне Джедигеровой. Она рассказала нам, какой закон тут может быть нарушен. Вообще, законом о государственных закупках прямо предусмотрено, что такие предложения отклоняются. Да? Это прямо предусмотрено статьей 5, частью 1, где как раз-таки говорится, что близкие родственники и близкие люди, они не могут участвовать в таких тендерах. Под близкими родственниками поднимаются как муж, жена, родные, родные там, родители, да, дети. Также под близкими людьми понимаются те, которые находятся в зарегистрированном браке, и также в незарегистрированном браке, но проживают вместе. Вот, если такое нарушение будет обнаружено, то закупающая организация, она должна такое предложение сразу же отклонить. Если департамент заметит такое нарушение, то департамент, он либо останавливает, либо предписывает, чтобы закупающая организация, она устранила нарушение и провела тендер согласно закону, либо она может еще приостановить закупку, либо она может направить материалы дела в правоохранительные органы, которые должны такие деяния расследовать. Вот. А в целом существует еще штраф, согласно Кодексу о правонарушениях, это 17 500 сомов. Уважаемые кыргызстанцы, сегодня вы узнали, как члены одной семьи соревнуются друг с другом в государственных закупках Кыргызстана. В наших прошлых выпусках мы также показывали такие сомнительные тендеры и продолжим работать в этом направлении. Подписывайтесь на наш YouTube-канал, делитесь нашими расследованиями и пусть об этом знают как можно больше людей. С вами был Ахтилак Капаров и до новых встреч!